Patrijarh Arsenije III. Čarnojević, zapis. Dan i noć, bežeći sa svojim osirotelim narodom od mesta do mesta, kao lađa na pučini velikoga okeana, brzamo, čekajući kada će zaći sunce i prekloniti se dan i proći tamna noć i zimska beda što nad nama leži jer nema onoga što nas savetuje i od tuge što nas oslobađa. Muka naša udvostruči se i rekog sa suzama, dokle ćeš nas, gospode, zaboravljati do kraja, dokle će se naoružavati najmanje tvoje. Ustani, gospode, zašto spiš, zašto lice tvoje, Bože naš, okrećeš od nas, i opet vaskresni gospode, pomozi nam imena tvojega radi. Tako svakda ridanje ridanju pridodajemo i niotkud pomoći ne možemo dobiti. Meseca oktombrija, 29. dan, 1705. leta.